That was something. They're going to tell you across the road. It's rolling in the face and you're down the back. Helo En, beth sy'n digwydd efo chdi blwyddyn yma? Sut ti wedi cael gwneud i ddod i fewn i hwn eto? Wel, mae Paul Traig unwaith eto di rwpio fi mewn iddi. Wel. Ac fel chi'n gweld, mae yna doman o bobl yn y cefndir blwyddyn yma. Sy'n beth da iawn, mae'r peth yn amlwg di tyfu o llynna. Ac yn mynd yn mwy, mae'n siŵr bob blwyddyn. Yndi. Da iawn chdi. Wyt ti'n poeni bod yn lyb blwyddyn yma? Sy'n bod y tywydd yn mynd i fod yn faith o Dwi'n bod yn lyb, da. Mae'r weather forecast i fod yn reit dda, felly croesi bysydd. Mae'n beth da gweld bod yna gymaint o bobl wedi dod yma i hel pres i achos fatha Bilan Sawyr. There's a few that's joined up on the way now, look. Okay. Teka chiw I fod yn driw I ti dy hun a bod yn driw I rai. Haws bod all fel tyrchod deiar sy'n brodori yn I deiar dau. Sy'n chwyddo newid anarferol anamserol sy'n rhaid o stwr. Ymlaen I lygad fel hensyniad yn dryloyw am o'r a dŵr. Tamad
dod yn